Täna avati Eesti Kunstiakadeemia lõputööde festival Tase 23. Läbilõige noorte kunstniku loomingust on näituse korraldajate hinnangul ka rahvusvahelises mõistes erakordne. Silma paistab noorte siirus. Tööd on loodud läbi väga isikliku prisma. Et väga palju on sellist enesega tegelemist, enesekuvandiga tegelemist, mälestustega tegelemist. Ka hindavad kujundajad noorte oskust oma teoseid presenteerida Tallinna kunstihoones, mis on olnud juba 90 aastat siinne väärikaim kunstikeskus. Kunstnikud on väga palju hakanud läbi mõtlema seda esitlusviisi, kuidas nad enda teoseid siis seintele panevad, et siin ka näitusel on väga näha, kuidas nad töötavad selle ruumiga, muudavad selle sellist ümbritsevat keskkonda väga eriliseks, installatiivsemaks. Lisaks kujutavale kunstile on näiteks arhitektuuritudengid oma töödega panustanud linnaruumi arengusse, püüdes anda paneelmajadele uus ilme või lahendada kihistumise probleemi. Mina näen tegelikult seda, et avalik sektor peab võtma natukene rohkem initsiatiivi. Mina kasutasingi oma planeeringus nüüd Kopli kaubajaama, mis tegelikult kuulub riigi raudteele. Ma olen võtnud nüüd iga kvartali ja öelnud, et seal peaks olema igas kvartalis see läbilõige ühiskonnast. Ja selleks mina ütlen, et igas kvartalis peaks olema üks väike linnaüüri kortermaja, kus siis saaks elada keskmise ja madala sissetulekuga elanikud. Ja siis ma olen öelnud, et seal peaks olema ka ruumi kodanikuühenduste poolt arendatud eluasemetele. Ja kolmandajaks ma muidugi näen ka arendajaga koostöös tehtud eluasemid. Eesti Kunstiakadeemia lõputööde festival Tase 23 väljapanekuid saab näha Tallinna kunstihoones, EKA peamajas ning Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumi hoovis.